Schweiz steht dank grenzüberschreitender Verbindungen und Organisationen mitten auf der internationalen Bühne und ist von kritischen Gesellschaftsthemen unserer Zeit betroffen. Eines davon ist seit einigen Jahren in aller Munde: Nachhaltigkeit. Darum gründeten die Vereinten Nationen im Jahre 2000 das Global Compact Network, ein weltweites Bündnis von Firmen, die in Nachhaltigkeit involviert sind und einen internationalen Richtlinienrahmen für bewährte Unternehmensverfahren darstellt. Es vereint 10 Grundsätze mit 17 Nachhaltigkeitszielen, die die UNO festgelegt hat. Bisher zählt das Bündnis mehr als 160 Länder und 9.600 Firmenmitglieder, einschließlich 150 Schweizer Unternehmen. Seit 2006 gibt es ein Schweizer Pendant, das Global Compact Network Switzerland. Ich heiße Julie und bin Journalistin in Genf. Ich gehöre der Generation Y an und beleuchte auf Bitten des UN Global Compact Network die zentralen Themen unserer Zeit: nachhaltige Entwicklung und die Beteiligung der Unternehmen. Einen Monat lang besuchte ich Schweizer Mitgliedsfirmen des Global Compact Network auf der Suche nach Nachweisen ihrer Einbindung. Denn ich glaube nur, was ich sehe. Nous sommes ici chez Firmenich. Ici, on travaille sur les parfums, les arômes, on crée des bonnes odeurs et on fait disparaître les mauvaises. On va voir comment tout ça s'inscrit dans une démarche de développement durable. Firmenich hat seinen Sitz in Genf und ist weltweit die Nummer 2 in Sachen Aromen und Düfte. 2008 trat die Firma dem Global Compact Network bei. Heute werden 75% der weltweiten Standorte mit nachhaltiger Energie betrieben. Das Unternehmen beabsichtigt, in 2 Jahren auf 100% zu erhöhen. Der erste Besuch meiner Tour führt mich zu Bérengère Magarinos Ruchat. Mich interessiert, warum Firmenich überhaupt dem UNGC beitrat. And for us, it was, almost a no-brainer. It was something we had to do. Pushed a little bit by a lot of the other Swiss companies were already on board. So moving forward, we've been very active, taking part in the network in Switzerland, on the board, working with Swiss companies. So for us, it was just meeting our culture and our actions already. Wir sprechen hier über das wirklich innovative Malodor-Kontrollprojekt. Für Firmenich war es eine große Ehre, dass es das Interesse der Bill und Melinda Gates Stiftung weckte, die in diesem Kampf gegen schlechte Gerüche in Indien und Afrika investierte. Kommen wir zur Erklärung dieser Entdeckung und sehen wir, wie sie funktioniert. Alors ici, on a capturé les odeurs de toilettes à Mumbai et on les réinjecte dans cette cabine modèle. C'est les toilettes? C'est les toilettes, c'est l'odeur des toilettes en Inde. Ok, ouais. C'est effectivement des odeurs de toilettes, ça sent très très fort. Donc on réinjecte cette odeur dans cette cabine et maintenant on peut tester nos systèmes qui masquent la mauvaise odeur. Ouais, ça a rien à voir. Ça a vraiment rien de comparable avec cette odeur pestilentielle qu'on avait avant. C'est vraiment pour faciliter l'accès aux toilettes aux personnes des pays en voie de développement. Aktuell arbeitet Firmenich mit Kunden an der Integration dieser Technologie in Sanitärprojekte, die bald auf den Markt kommen. Aber wie beweist Firmenich, dass dieses Engagement aufrichtig ist? Yeah, I think we use different ways to prove we are genuine. I think the first way is to engage with our young employees. I think millennials are, very engaged in sustainability. So we work a lot with them, engage them a lot. We also see that when we're recruiting people, they choose Firmenich because we're very engaged in sustainability and they see that sincerity. Also asking us during the interviews, if I join the company, to what extent I will be able to participate in your programs. And then the sincerity comes also from the validation of our partners, sticking to partnerships, engaging with us, some of them for more than 10 years. Taten sind besser als Worte. Auf dem Weg zur zweiten Firma dieser Recherche hoffe ich, dass schlechte Gerüche nicht das Problem sein werden. Ce crayon vous dit peut-être quelque chose. C'est un Caran d'Ache, fleuron de l'industrie suisse. Récemment, l'entreprise a pris un virage supplémentaire vers le développement durable en incluant du bois suisse dans sa production, un engagement avec des acteurs locaux pour un impact de grande envergure.
Ein Drittel des Schweizer Staatsgebiets ist von Wäldern bedeckt. Ein großer Teil ist unterbewirtschaftet. Die wenig entwickelte Schweizer Holzindustrie steht im freien Wettbewerb mit internationalen Akteuren. Gewöhnlich produziert Caran d'Ache Stifte aus kalifornischem Zedernholz. Es ist FSC-zertifiziert. Ein Label gewährleistet die nachhaltige und verantwortliche Forstverwaltung. Seit ein paar Monaten jedoch werden einige COBS-Stifte produziert. Sie tragen das Label, das bestätigt, dass sie aus Schweizer Holz gefertigt sind. Bonjour. Bonjour. Julie, enchantée. Vous allez bien? Merci de me recevoir. Merci, plaisir. Qu'est-ce que vous avez comme base en matière d'engagement en faveur du développement durable? Alors la conduite de l'entreprise au quotidien est animée justement d'engagements environnementaux et sociaux. Le bois, c'est une ressource précieuse. Comment est-ce que vous faites pour vous assurer qu'elle ne va pas disparaître au final avec votre production? C'est vrai qu'aujourd'hui, ce qui nous dérange en particulier, c'est le transport de ce bois. Et c'est un des aspects qui motive aussi notre recherche de bois beaucoup plus proche, beaucoup plus indigène. Einheimisches Holz ist das Stichwort. Im Kanton Fribourg treffen wir einen Caran d'Ache-Lieferant, der kleine Bretter aus Schweizer Holz fertigt, die zu Stiften verarbeitet werden sollen. Elles sont là. Donc là, on a, ça c'est les planchettes qu'actuellement Caran d'Ache a en sève de Californie. Et puis donc nous, on a travaillé avec du pin. Donc ça c'est du pin sylvestre. On a la forêt qui est prête. Les arbres sont là. Ils attendent plus que d'être exploités comme on le faisait il y a 20 ans en arrière. Aujourd'hui, c'est quoi la suite maintenant alors? Alors aujourd'hui, c'est de continuer ce partenariat avec plusieurs exploitants forestiers pour pouvoir nous assurer d'avoir les volumes que nous souhaitons de manière annuelle pour avoir une base de production régulière et en croissance. Die Holzstrategie 2020 zielt auf starke Nutzung dieser erneuerbaren Energie ab. Aber Holznutzung ist noch nicht in der Gesellschaft verankert. Für diese große Zukunft ist also noch einiges zu tun. Während an dieser Zukunft gearbeitet wird, fahre ich weiter in die deutsche Schweiz. Alors là, des rouages primordiaux en ce qui concerne le développement durable, c'est bien sûr l'argent. Ici, à Zurich, la banque Safra Sarrazin se décrit comme une banque durable et je suis sûre que comme moi, la finance durable, vous vous demandez ce que c'est. Hier bin ich im Zentrum dieser großen Bank. Ich muss zugeben, das Finanzwesen ist nicht meine Tasse Tee. Das Konzept nachhaltiger Finanzierung ist mir also völlig unklar. Außerdem löst das Bankwesen irgendwie großen Argwohn bei vielen Leuten aus. Zum besseren Verständnis treffe ich mich mit Dr. Jan Poser. Es geht mir gut. On voit bien dans votre matrice qu'il y a 3 domaines, environnement, social, gouvernance. Au final, c'est quoi un bon placement? Il va où? Das Wichtige ist, dass man wirklich Unternehmen in einem globalen Kontext betrachtet. Nicht nur die finanzielle Seite, sondern eben auch die Umweltseite und die soziale Seite. Nur wenn ein Unternehmen, und das glauben wir fest, nur wenn ein Unternehmen wirklich Gewinn macht, auf allen Gewinnlinien, nicht nur auf der finanziellen, sondern auch auf der ökologischen und auf der sozialen, dann ist es gefeit vor Angriffen von regulatorischer Seite oder von Konsumergruppen. Investitionen, die man tätigt, ohne den Faktor nachhaltiger Entwicklung zu berücksichtigen, laufen Gefahr, den CO2-Bilanzfaktor 4 zu erhalten, was den Unternehmensruf schädigt. Kurzum, nachhaltiges Investieren ist gut für das Geschäft und auf lange Sicht für den Planeten. Hier ist ein echtes Lebensmotiv. Jay Safra Sarrazin trat kürzlich dem Global Compact Network bei, macht aber bereits seit Jahren eine starke Einbindung in Sachen Nachhaltigkeit geltend. For us, sustainability has 2 aspects. The first one is in the way we run the bank itself, making sure it lasts for generations after generations. The second way is making sure that we act as an investor in our asset management activities, investing in a sustainable way. And do you get better return on investment by investing in the sustainable funds other than in regular ones? The returns are similar, but we do get all the benefits that come from investing in sustainability, which means fostering a better world in the future, a world where we can all live in the long run. And can small and medium companies in Switzerland also do the transition towards sustainability at their own level? I think many of them are already doing that. We're very active in investing in small and medium companies. We have a fund dedicated to that. And our interaction with the management of those companies is a lot more intimate because the companies are smaller.
and we are able to show them different aspects of sustainability that they might not be doing and have an impact in doing that. What about you personally? How do you believe that sustainable finance can somehow change the world and make it a better place? Look, I have 2 small children and a third one on the way, and with all the progress we've been making in technology and in healthcare, I'm sure they're going to live well past the year 2100, and we need to make sure we have a world for them to live on. Thank you, Daniel. Thank you. Ein emotionaler Moment für Daniel, der mich ziemlich überraschte und gleichzeitig bestätigte, dass es vor allem engagierte Menschen sind, die zählen. Um Nachhaltigkeit zu unterstützen, braucht es also Geld. Was ist mit der Politik? Ist sie ein guter Trigger, um Initiativen zu forcieren? Ja, die Politik und die Regierung, die spielen natürlich eine sehr wichtige Rolle. Ja. Es braucht die Leadership sozusagen von Seiten der Regierung. Die Politik muss auch versuchen, alle politischen Geschäfte in einer Legislatur auch an den Vorgaben der SDGs zu messen, wenn möglich. Und insofern haben sie eine wichtige Rolle. Aber ich glaube, vor allem in der Partnerschaft auch, zusammen mit privaten Unternehmen und mit der Zivilgesellschaft, erst wird es möglich, diese Ziele umzusetzen. Und dort braucht es nicht nur die Leadership des öffentlichen Sektors, sondern auch die eigene Leadership eines jeden Unternehmens und einer jeden Organisation. Es geht weiter zur Produktionsstätte des Mineralwassers. Henniez steht im Zentrum des großen Systems EcoBroix. Ziel des Projekts von Nestlé Waters ist der Schutz der natürlichen Ressourcen rund um die Henniez-Quelle. Vor Ort verwandelte eine Biogaszentrale Jauche und Kaffeesatz in Elektrizität, Wärme und organischen Dünger. Aber der interessanteste Teil der Anlage ist der für Wasserproduktion und natürliche Filterung. Nous sommes sur le site de production de l'eau minérale Henniez. C'est ici, dans la Broye, que coule la source qui finit dans ces petites bouteilles. Nestlé Waters détient le domaine depuis quelques années et pour garder la zone pure, ils ont développé tout un processus. In der Fabrik werden täglich ca. 400.000 Flaschen mit Wasser abgefüllt. Zu dessen Schutz bedurfte das EcoBroix-Projekt der Einbindung lokaler Bauern. Mit 17 von ihnen begann das Unternehmen eine Partnerschaft. Ein Wassergigant und lokale Bauern. Kann daraus etwas werden? En discutant des différents enjeux, des différentes problématiques qui existaient localement, on est assez vite rentré dans un climat de confiance. Et aujourd'hui, je pense que, suivant toutes les activités qu'on a avec ces acteurs locaux, ça montre que ce travail de collaboration, de gestion intégrée fait sens. Das Gelände hat 120 als Schutzzone eingestufte Hektar. Vor einigen Dekaden pflanzte man ca. 70.000 Bäume, um insbesondere den Naturschutz zu fördern. Bonjour Olivier. Bonjour. Bonjour Olivier. Olivier, vous êtes agriculteur ici, mais vous êtes agriculteur, vous avez un lien avec Nestlé Waters? Non, j'ai pas de lien spécifique avec Nestlé Waters. Je suis indépendant et on a un arrangement avec Nestlé pour pouvoir travailler une partie des terres. Alors là, en termes d'objectifs de développement durable fixés par le UNGC, je vois bien le numéro 6 sur l'eau et l'assainissement. Est-ce qu'il y en a d'autres sur lesquels vous vous concentrez aussi du coup? Absolument, je pense qu'en termes de biodiversité, il y a une contribution certaine, les projets qui sont en cours le démontrent. Et puis il y a aussi sur le développement durable, à travers les différentes activités, le circuit court, les projets d'économie circulaire qui contribuent totalement à cet objectif-là également. Et la partie que vous exploitez vous, elle bénéficie de ce projet EcoBroix, comment ça se matérialise? Alors il y a un projet de recherche tout d'abord. C'était le but de mettre à disposition des terres pour pouvoir faire des essais d'agronomie un peu spéciaux qui évitent d'utiliser des engrais et des produits phytosanitaires. Mais là, on aimerait encore améliorer l'effet de filtration. Ça veut dire planter plus d'arbres pour mettre des racines traçantes qui vont faire un effet de filtration, qui récupèrent les éléments qui pourraient descendre dans le sous-sol. C'est ça la meilleure force, le partenariat? Personnellement, j'en suis absolument convaincu. Donc quand on est dans un territoire, c'est l'association avec les acteurs locaux, en connaissance de cause des problématiques locales, que ces projets de développement durable font tout leur effet et c'est l'objectif de tous ces projets. In einer idealen Welt wäre das Modell überall hin exportier- und überall praktizierbar. Dafür braucht es den kompletten und aufrichtigen Einsatz der Unternehmen. Ob kleiner Schritt oder Sprung, jeder Versuch zählt.
Die kommende, gerade in den Arbeitsmarkt eintretende Generation wird eingebunden und nicht getäuscht. Sie will konkrete Beweise für Garantien. Irgendwann wird die Ökonomie nachhaltiger Entwicklung vielleicht keine Herausforderung mehr sein. Dann war es ein erfolgreiches Wagnis. I strongly believe that finance is a glue to the world economy. It's a glue between investments and the businesses. It's what really brings the investments to the businesses, and if we together align ourselves and follow the UN SDGs and invest sustainably, we'll be able to create a much better future for our children and grandchildren. Nous avons besoin de l'aide de tous. Et ça commence par les individus, mais ça continue ensuite par les entreprises. Et nous avons tous un rôle important à jouer sur ce sujet-là. Ce n'est pas juste une façade, ce n'est pas juste pour se donner une bonne image. C'est un véritable engagement, un engagement pour les générations futures. Les ressources sont partagées. L'eau est une ressource partagée. Donc il faut pouvoir coopérer avec les autres afin de pouvoir en assurer la durabilité et au passage aux générations futures.